أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Hamdi hem šukuri ćera samo amare Gospodare Allahe Azze ve Dželle, jedino Gospodare, Gospodari kova stvorija e hava hem e phuv hem odova so isi maškaral, Gospodari kova stvorija sa so postojini, pa hamdi hem šukuri le ćera, so ov ko prvo than palo so amen stvorija, ko din Islam uputija, jekh tunka imani dija, hem bare blagodati amenge mukla. A salavat hem selami bičhala dži ko amaro manglo pejgamberi Muhammedi alejhi selam, lesiri familija, ehli bejti, lesere amala o ashabija, hem sa o manuša kola ka trudinen pe o Kur'ani hem o suneti te anen ki praksa, kobor ka oven kaderi dži ko sudnjo dive, Allahumme amin. Selamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu, phralalen ko dini. Znači, amen nastavina Allahesere izenea o tefsiri tari Suratul El-Bekara, hem reslam dži ko ajeti, kote o Allah Azze ve Dželle ka vaćeri: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Phenela o Allah Azze ve Dželle akate: Hem keda tiro Gospodari vaćerđa e melekonge: Me ki phuv halifa ka mukav ili ka čhivav. Tegani o melaikija e Allahe lese vaćerđe: Pa zarem ki phuv ka čhive okole kova nered, fesadi ka ćerel, hem rat ka čhorel? A phenela: Amen tut, ja Rab, amen tut veličina, amen tut falina, ađahar sar so tuće odova dolikujnela. Pa irini o Allah hem phenela: إني أعلم ما لا تعلمون. A me džanav čačipas odova, tumen so na džanen, znači lenge vakeri o Allah Azze ve Dželle. وإذ قال ربك للملائكة, keda tiro Gospodari e melekonge vaćerđa. Akate o Allah na vaćeri e melekonge te bilel pe, te phenav, te bisavetujini pe e melekoncar, keda vaćerđa len, znači, me ki phuv halifa ka mukav ili ka čhivav, akava nane vaćerdo sebepea te bi akana o Allahi demek savetujini pe e melekoncar, ili pa te šunel lengoro mišljenje so on ando dova ka vaćeren. Na, e Allahese, znači, na valjani niti savet, niti pa te džanel sar i tano nekasoro mišljenje ando jekh buti koja ov mangela te ćerel. Nego akate o Allahi vaćeri lenge sebepea te bi on iranen ko odova, olese te phenen sar ole veličinena, hem sar ole obožavinena, hem sar tane on olese so pokorna. A odova da avela, keda o Allah obavestini hem phenela: Me ki phuv halifa ka mukav, tegani o melaike iranena hem phenela: Amen tut veličina, falina, sar tuće dolikujini. Me ki phuv halifa ka mukav, phenela pe kaj akava halifa, kolestar o Allahi obavestini e melekon, akava halifa valaja te ovel, phralalen, ani Meka. Te ovel ani Meka. Hem e phuv te ovel ravnomi, ravšikret tari Meka. Agjaar avela ko hadisi, kova beležini, znači, to jest Ibn Kesir, ko piro tefsiri, ocenini le ko jekh esavko način, kaj demek akava halifa, kolestar o Allahi obavestini e melekon so ka mukel ki phuv, kaj odova halifa valjangja te ovel kaj? Ani Meka, hem plus phenela e phuv valjaja te ovel ravšikerdi tari Meka. Agjaar avela ko hadisi, ko Ibn Kesir čhivel le ko piro tefsir. No, međutim, akava hadisi tano daifi. Kaj, znači, o halifa valjangja te ovel kaj? Ani Meka, hem kaj valjangja e phuv demek te ovel ravnomi tari Meka. Pa sebepi odova vakerena kaj e Meka isi la, dindoj la ko anav Umul Kura, e daj taro dizja. Sebepi phenela andi Meka pa na odori počmije demek te oblikujnen pe javera gava, javera dizja. Ama odova nane, neli, ništa potvrdimo taro Resul alejhi selam kaj adžahar, odova nane potvrdimo. Me ki phuv halifa ka mukav, halifa tano avela taro jekh glagol halefe, so bi značini nešto te nasledini pe, te avel pe palo nekaste. Znači, ine jekh pa avela palo leste, pa akava avela palo leste, jekh palo jekh, generacija palo generacija. Jekh javeren so te nasledinen. Pa phenena agjaar, ka avel o Ademi, a o Ademi ka avel palo melaikija, kola već živije, ili pa nesave javera stvorenja. Hem akate ked phenela pe halifa, bizo razilaženje, nane razilaženje ko islamska alimija, so akale ajetea mislini pe upro kaste. Keda o Allah phenela melekonge me ki phuv halifa ka mukav ili ka bičhalav, znači mislini pe direktno ko Ademi, ko Ademi alejhi selam. Pa o Ademi tano odova kova ovela so nasledniko ki phuv. A ov tano ujedno hem phenaja olese kaj tano angluno so vjerovesniko, uzalo odova so isi le te phena kaj tano angluno manuš, ujedno tano hem angluno vjerovesniko. Pa i tani razlika ked phena, neli, amen isi amen nebi, amen isi amen resul. Isi amen pejgamberija, kola ine bičhalde taro Allah azze ve dželle kitabeja, em isi amen vjerovesnikija, kola ine, znači, bičhalde isto zakonenca, ama ola ine suhufija, listija, Allahesoro zakoni, šerijati, isto i tano odova, samo na ine kitabija, nego ine listija. Pa jekh olendar tano o Ademi alejhi selam, ov nane angluno pejgamberi, ov tano angluno manuš ki phuv hem vjerovesniko, ama angluno pejgamberi tano o Nuh, o Nuh alejhi selam. Pučlo ine o pejgamberi dali o Ademi hine vjerovesnik ili resuli, to jest pejgamberi. Pa o pejgamberi phenela, ov hine vjerovesniko. Pa ulo pučlo pejgamberi, phenela, a kobor tano e razlika maškar leste taro o Nuh? Pa o pejgamberi phenela, 10 vekija. O vakti taro Ademi dži ko Nuh, 10 vekija. Kozom ćerela odova? Jekh veko tano kobor? 100 berš. 10 vekija bi ovel 1000 berš. 1000 berš si e razlika ando Ademi dži ko Nuh alejhi selam. A ukupno pejgamberija so ine bičhalde, so i tane pendžarde, 315 ine. 315, znači, pejgamberija ćeraja lafi. Inače, total tane, neli, sar avela pe negde 124.000 hem pejgamberija, hem, znači, vjerovesnikija, to jest resulija, hem nebija. Pa angluno pejgamberi phenaja tano Nuh. A pejgamberi tano kova so ovela bičhaldo e narodose, so ovela bičhaldo e manušenge. O Ademi na ine bičhaldo nikase, ov ked ov ine angluno manuš, kas o Allah stvorija, na ine nikase bičhaldo. Znači, ov ked muklo o Ademi, ki phuv na ine niko, neli. A o Nuh, ov tano angluno pejgamberi. Hem ov tano bičhaldo kase? E Ademesere čhavenge. Znači, o Nuh alejhi selam ovela bičhaldo pejgamberi angluno, hem ovela pejgamberi katar so? E Ademesere čhave, znači, kola avena palo Ademi hem lesero potomstvo na odori. Hem akava ajeti tano, phralalen, osnova kaj o muslimanja i tane dužna, bordži, si len obaveza te astaren jekhe imame, znači, jekhe pire predvodniko, ko ka, znači, ka predvodini pe o džemati, trujal lestar ka čedel pe, Znači, koren ko jekh lafi sare, jekhe lafea jekh zajednica maškar ko muslimanja te ovel. Pomini o Šejhul Islam, o Ibn Tejmije, ko pire fetve agjaar. Ama pošukar e manušenge, 60 berš te oven hem te živinen nepravedno vladarea, nego, phenela, samo jekh rat te nakhaven bizo vladari, bizo vođa, bizo imami. Pošukar e manušenge, znači, 60 berš te živine, a nepravedno vladari, te ovel tut imami, predvodniko, nego li, phenela, jekh rat te nakhave, a te na ovel e muslimanen nisavo vođa ili pa vladari. Agjaar phenela, znači, o Šejhul Islam, o Ibn Tejmije ko pire fetve. Hem avdive ako primetinaja, ki dunja sa vrtini pe trujal akaja buti. Ko ka ovel glavno maškar ko manuša? Kasoro lafi ka džal anglal, ili kasoro lafi ka ovel upruno, a kasoro na. Hem trujal akava vrtini pe sa. Pa o manuša avdive sebepi akava, ko ka ovel halifa, ko ka ovel vođa, ko ka ovel vladari, ko ka ovel predsedniko, ko ka ovel imami, o manuša sebepi akava bare rasprave, kavge maškar peste, diskusije, pa čak hem lufte sebepi, znači, akava ćerela pe dan danas da, ko ka ovel vođa, ko ka ovel vladari, ko ka ovel pozicija, ko ka komanduini, ko ka ovel glavno, neli. Ma kaj tani jekh pendžardi praksa, ma pe keda o Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu ovela ki postela, neli, hem cidela dunja te nakhel, tegani predložinena o manuša so. Dena predlogija ko neka zamenini, ko ka ovel o imami e muslimanengoro, neli. Ama niko tegani ko dova vakti na usudija pe, niti pa taro ashabija, znači, te phenel, dobro, amen sijam najšukar generacija, pazin. Amen sijam falime, pomime, vazdime Kur'anea hem sunetea, niko ne da na phena, pa dobro, amen na valjani, znači, neko sar vođa, predvodniko, imami, so amen ashabija sijam, najšukar generacija. Niko ne da na bunja. Znači, o Ebu Bekr keda ovela, neli, ki postela, viš ka cidela e dunja. Pa dena pe predlogija, ko palo leste ka ovel te ovel vladari, predsedniko, vođa, ko ka vodini e muslimanen. Dena pe predlogija. To so on džaje, kaj nane uspeh. Nane uspeh ako nane so te odredini pe jekh halifa, jekh predvodniko, jekh vođa, jekh predsedniko, jekh vladari, kova ka vodini e manušen. Iako on ine najpreči odova te ćeren. Znači, on bi phenen, pa šunen, amen sijam ashabi, amala e pejgamberese. O Allah pomini amen ko Kur'ani, o pejgamberi pomini amen ko hadisi. Vazdime sijam taro so di strane. Najšuži generacija, to jekh put phirgja. Mukhen odija buti, ma roden maškar tumende imami. Šaj agjaar ine te vakeren. Aba na. Znači, Ebu Bekr, znači, više ka nakhel e dunja, on dena predlogija, anglal akava te nakhel e dunja, ma mora te arakha manuše ko ka vodini amen. Mora te arakha jekhe vođa te postavina, ne bi li so te uspina. Hem, ko akava biriba, neli, vođa, predvodniko, imame, ked phena imame na mislina ko vođa. Mora te džanen. O imami tano ki osnova sa okova so avela ko predaje čak. Neli, so isi amen okova, kaj efta džene ka oven ko lado, ko sudnjo dive, keda aver lado nane te ovel, hem pomini pe maškar lende tano pravedno imami. Mislini pe ko pravedno imami, pravedno manuš kova tano vladari, kova vodini država, kova tano predsedniko, isi le pozicija. E normalno, ko dova biriba manuše, ko ka vodini, ko ka ovel ki pozicija, naravno, uvek valjani manuš te dikhel okole kova tano najšukar maškaro javera. Mada isi razilaženje, ihtilafi ko islamska alimija, sar, hem ko savo način o manuša valjani te birinen vođa, vladare ili pa halifa. Jekh, na primer, ko šije, kala šije, imamije, lende mora te ovel pisimo tekst. Mora, to jest ko lil, demek te ačhaj pe sar emaneti, oporuka, ko ka ovel bašo odija funkcija te vodini. Hem neli agjaar da odova pripisinena e Imam Alijase. kaj o pejgamberi alejhi selam da te merel, neli, mukhlja ova poruka, demek, pišimo lil tano, palo leso meriba, vladari, vođa, imami muslimanengoro te ovel ko o Imam Alija. Naravno, Imam Alija tano zaslužno dova te ovel, nane nego jekh Alija ki istorija islamesiri. No, međutim, uzalo Alija, radijallahu ta'ala anh, isi amen Ebu Bekre, kova i tano pošukar lestar, uzalo Imam Alija isi amen o Omeri, radijallahu ta'ala anh, kova i tano pošukar taro Alija, a uzalo Alija isi amen hem o Osmani, kova i tano pošukar taro Alija. Pa lengoro rediba taro halifetluko, lengoro rediba taro akala štar ashabija ka spomingjam, o Ebu Bekr, o Omeri, o Osmani, o Alija, tano redo premalo lengere odlike, premalo lengiri zasluga sar on zaslužije. Mada isi okola so vaćeren napuna, ćerena laj naradža bašo Imam Alija, isi amen teksti pišimo. Neko phenela napuna, bašo Ebu Bekr isi amen pisimo lil. Neko phenela kao isto Abbas, valjangja te ovel, neko bašo Alija, ama kova so ispravno, kaj na postojini, niti pa isi nijekhe selendar jekh jasno dokaz kaj bi valjani te ovel imami palo pejgamberi alejhi selam. Nane odova. Odova nane nijekh pisimo dokumenti te phena, e, akava kate bešela, isi ko valjani hem ko mora palo pejgamberi te ovel vođa e muslimanengoro. Odova i tane sa nesave te phena pokušaja taro nesave odredime argumentija, aha, tane pe zaključko, hem te phena, aha, akava valja te ovel imami. A nigde nane pisimo. Nego sa ando nesave argumentija te zaključini pe, aha, akava te ovel. A ked ćerela pe lafi taro odola nesave išaretija, argumentija, o Ebu Bekr isi le najbut išaretija taro sarende te ovel imami palo pejgamberi, te ovel vođa e muslimanengoro, neli. Hem išaretija i tane but. Jekh olendar tano pendžardo išareti, phenela pe o Ebu Bekr vodini namazi. A ko safi palo leste phandela pe o pejgamberi alejhi selam. O pejgamberi na klanija palo nikaste ko piro hajati, osim palo Ebu Bekr. E tani bari čast. Tu te ove imami, o pejgamberi palo tute ko safi. A na ine palo nikaste o pejgamberi ko džemati, osim palo Ebu Bekr. A pazinen, ine but pošukar učačija taro Ebu Bekr. Sar ko glaso, sar ko but nešto. But pošukar učačija Kur'anesere, ine pošukar taro Ebu Bekr. Na primer, si amen o Ebu Musa el-Ešari, posebno ine le šužo glaso. Posebno ine le šužo glaso. Ubej ibn Ka'b, ov ukuja o Kur'ani anglal o pejgamberi alejhi selam. Pa tari suretul En-Nisa, keda alo dži ko jekh ajeti, o Ubej ibn Ka'b, o pejgamberi počmija te rovel. Pazin, ked dikha ki akaja strana, na primer, o Ebu Musa el-Ešari, pobari prednost ine le za razlika taro Ebu Bekr te iklel ko mihrabi, hem te kldini but pošužo glaso. Ili pa Ubej ibn Ka'b, kova ine rovlja kergja e pejgambere čitindoj o Kur'ani. Taro odija strana, bi oven pozaslužna javera manuša te predvodinen, ama na. Nego pejgamberi alejhi selam bičhali kas, e Aiša radijallahu ta'ala anha, phenela, vaćeren Ebu Bekrese, nek iklol e manušen te kldini. Irini Aiša, phenela, ja Resulallah, o Ebu Bekr tano manuš kova isi le nežno kalbi. Kovlo kalbi, phenela, ked iklol ko namazi, ka rovljakeri, phenela, sarijen. Pa irini o pejgamberi alejhi selam, phenela, vakeren e Ebu Bekrese te iklol te kldini o namazi. So desini pe akana? E Aiša irini hem džala dži ki Hafsa. Phenela, šun Hafsa. Džan dži ko pejgamberi. Phenela, ubedin le, nek iklol o Omeri te vodini o namazi, se te iklol o Ebu Bekr, phenela, ov kovlo kalbi isi le, ka rovljakeri sarijen. Avela akana e Hafsa, phenela, ja Resulallah, phenela, nek iklol, phenela, isi javera da, uzo Ebu Bekr, si Omer, Osmani, javera da, ashabija, phenela, šukar ukuinena o Kur'ani, phenela, te iklol neko javer. Ili o pejgamberi, vakeren e Ebu Bekrese te ikljon, nek predvodini o namazi. Hem irini e Hafsake, phenela, tumen džanen so jen, phenela. Tumen o džuvlja. A tumen kerena spletke, zamke, demek, sar ko vakti e Jusufese alejhi selam, kola džuvlja so kerena zamke. Sar dingja la, sar prekor, koringja la, hari kritika dingja la. Holameste la, hari vakergja. Irini pe Hafsa, phenela, ki Aiša, phenela, tutar, phenela, nikad nisavo šukaripa na doresla. Phenela, sebepi tut o pejgamberi man kritikuja. Pa Ebu Bekr isi le, znači, odola odlike. O pejgamberi alejhi selam, ked čhivela lafi taro Ebu Bekr, ko vakti tegani, phenela, pejgamberi alejhi selam naredini te phanden pe sa udara kolesiri džanija, osim udar, phenela, taro Ebu Bekr muken phravdo. Ebu Bekr, ked mangela, phenela, te iklol. Neli, kana ked džana ko Babu Selam, te dena o selam e pejgamberese, isi tumen udar tari levo strana, kola vikinena pe udar taro Ebu Bekr es-Sidik. Pa Ebu Bekr da, ked čhivela lafi taro odija odlika, Allah lesere vrednostija, o Ebu Bekr hine e pejgamberea uzo leste ki pećina. O Ebu Bekr hine angluno kova ano leste verujngja. O Ebu Bekr hine odova kova ole najbuter pomožingja. Hem, znači, ando Ebu Bekr isi le vaćeri pe dive hem rat. Isi le, znači, odola nesave odlike, prema kola šaj o manuš te ikali jekh zaključko hem te phenel, pa dobro. O, bi valjani te ovel so palo pejgamberi vođa ili halifa, ama nane niko te iklol hem te phenel, šunen, isi hadisi kote phenela pe akava, akava, palo pejgamberi halifa te ovel. Odova nane. Odova, znači, nane. Ama odlike, normalno, hem o than taro Ebu Bekr, sikavena kaj ov najbuter zaslužini palo pejgamberi te ovel halifa ili pa vođa taro muslimanja. Dobro. وإذ قال ربك للملائكة. Hem keda tiro Gospodari, to samo te ačhova kate, se ako pomina odlike taro Ebu Bekr, pa dobro, so onda Imam Alija, pejgamberi Alija se pheja kaj to than ki mande tano sar o than taro Haruni, kolesoro phral. Akava odnosi pe ko nešto aver, na ko halifetluko. Sose o Haruni na alo palo o phral piro te ovel pejgamberi. Si? Hem jekh buti. O Haruni nakhela e dunja anglal kaste? Anglal o Musa nakhela e dunja. A kari o Alija nakhla li? Nakhla. وإذ قال ربك للملائكة. Hem keda tiro Gospodari vaćerđa e melekonge, koja akala melekija so Allah vaćerđa lenge? Keda tiro Gospodari vaćerđa e melekonge. Koj odola melekija so Allah obavestija len? Znači, nane pomime koj tane. Dali odola tani jekh odredimi kupa, ili tane odola sa o meleikija so postojinena, Allah najšukar džanela, nane pomimo odola. إني جاعل في الأرض خليفة. Me ki phuv halifa ka mukav. Me ki phuv halifa, namesniko, vladari, vođa ka mukav. Trin tane kupe manuša ki dunja. Si amen vladarija, a sar halife, si amen e ulema, sikavde, učime insanja, hem isi amen džemati, obično masa. Pa phenela pe keda o vladarija, o halife, o predvodnike, o imamija ka ruminen pe, ka rumini pe hem o dunjalučko životo so isi amen. A keda ka rumini pe ulema, o sikavde, tegani ka rumini pe o dini e manušengoro, a ked ka rumini pe obično masa, obično narodo, o džemati, tegani ka rumini pe o ahlako, o edebi hem o morali ko narodo. Ama keda akala trin buća anela pe ko redo, isi jekh redo, pa o vladarija so keren, phiraven gajla taro manušengoro životo, ko prvo than te ovel sigurno, te ovel stabilno, a e ulema O sikavde, ola phiravena gajla e manušengoro dini stabilno, šukar te ovel, a obično narodo te phiravi gajla katar piro edebi, morali, ahlako, odova džane so ovela, akala trin buča, ked kedela pe ko jekh, odova i tumenge, phralalen, društvo tari Medina. Akala trin buča te arakhen pe ko jekh samo. Odova društvo ovela medinsko društvo. Sar so hine o ashabi, akova te pejgamberea, subhanallah. Pa kate o Allahi phenela: Me halifa ka ćerav ki phuv, neli? Ki phuv kova so ka phiravi gajla taro manuša hem taro lengoro dunjaluko. O autor taro akava tefsir, Imam Kurtubi, pomini nekobor sifatija, osobine, kola bi valjani o manuš jekh sar halifa te ovel le ki peste. Znači, jekh vođa te ovel, mora te ispunini nekobor buča. Prvo, phenela, te ovel o manuš halifa, predvodniko, vođa, mora te ovel normalno murš, ki osnova e džuvli so našti ovel imami muslimanenge. Našti e džuvli te predvodini. Dujto, normalno, te ovel musliman. Trito, svakako te ovel punoletno. Štarto, te ovel godžaver, razumno, znači, neli? Normalno, ked ćerela pe lafi ando punoletno, hem akava godžaver insani, aj tano but bitno. Sose but bitno? Zamislin, vladari, vođa, predvodniko, a ov maloletno. Zamislin, vladari, predvodniko, vođa, a ov divino, a ov čalavdo. Vođa nane sasto. Sar bi onda o manuša len le ko mariba muj? Ko bi lel le seriozno? Ko bi onda šunel le? Keda bi onda bi o manuš, ne bi niko te ćedel pe olesoro lafi, jekh te oven. Iako pamtini istorija, so ine vođe, predvodnikija, godža čalavde, pamtini istorija asavkendar. Javer, huma te ovel le sasto trupi, te na ovel le mahani, ki smisla, te na ovel bango, koro, sakati, a nešto lese te falini. Javer, te džanel sar te odbranini, hem te branini e phuv, hem e manušen kola ote živinen. Aver, te ovel puna ki deredža taro kadija, sudija. Znači, ov te sudini korkori. Na ko svako jekh pučiba te obratini pe nekase, nešto te pučel. Javer, puna, te na daral ando nikasoro koriba ili kritika, ked valjani te anel pe o propis ki praksa. Na primer, te ola ola zorale. Na primer, ked valjani nekas te kazninel pe, odova te ćerel, na te ovel kovlo ko odova. Na primer, te kaznini jekhe manuše, onda avena lese manušen, puna, šun, puna, be ma ole, ov i ugledno, isi le hari položaj ko narodo, muk le. I ov te mukel. Znači, asavko halifa, vladari, vođa, predvodniko našti te ovel. Nego mora, znači, te ovel zoralo, ked bi valjani e pravdina te anel pe ko than. Javer, puna, te ovel adl. A adl tano, phralalen, kerela pe lafi taro manušesoro dini. Lesoro dini te ovel zoralo. To jest, te ovel čvrsto. Te na ovel fasiko. Te na ovel gunahčari. Te na ovel haramdžija. Ki osnova agjaar. A puna, kako već biringja pe jekh vođa, predvodniko, a ov ćerela fisk, javno gunahi, nagaraji pe, javno grešini, ma tegani ov ka ovel ikaldo taro odija funkcija, palo jekh mišljenje taro islamska alimija. Se puna, o imami, o vođa, o predvodniko birini pe te arakhi e manušen taro gunahi. Hem te ovel primeri ko jekh društvo. A na ov te ovel anguno, kova ka koristini ili ka zloupotrebini, neli, piro položaj, te grešini, gunahi te kerel, hem te našti ćerel lese niko ništo, neli. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها. Pa akana o melaikija vaćerđe: Ama zarem tu, ja Rab, ki phuv ka muke okole so nered, fesadi ka ćerel? Nesave učenjakija akate phenena kaj o melaikija već džanle taro džinja kola but poangleder živije, a ki phuv, phenela, fesadi, neredi ćerđe. Pa on premalo odova so već hine len jekh slika ando peste, dikhle so o džinja nered, fesadi, rat čhorđe, palo so Allah obavestini len so ka mukel halifa ki phuv, ola phenela: Ja Rab, phenela, zarem ka muke nekas so ki phuv nered, fesadi ka ćerel, hem plus rat ka čhorel? A nesave phenena, jekh olendar tano imam Katade, no Allah obavestija e melekon so ka oven ki phuv okola so neredi već ka ćeren. O Allah angleder već dingja len so haberi so ka mukel nekas ki phuv so već nered ka ćeren. Pa irinena o melaike, vakerena: ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Amen tut, phenela, ja Rab, amen tut veličina, amen tut falina, luvdina, vazda, sar tuće odova dolikujnela. Ko hadisi taro Ebu Zer, dešava kaj o pejgamberi pučlo hine taro najšukar lafija, pa ov vaćerđa: O Allahi, phenela, okova so birja e melekonge, hem lesere robonenge. A odola lafija i tane, phenela, Subhanallah ve bihamdi. Najšukar lafija, kola o Allah birja e melekonge, hem e robonge. Subhanallah ve bihamdi. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Lenge o Allah irani, phenela, me džanav odova so tumen na džanen. Pa kava odnosini pe, mislini pe ko prošlost, odova so nakhla, ki sadašnjost akana, hem ki budućnost ponaodori. O Allahi džanela odova so olesere stvorenja na džanena. Znači, lese ništa garavdo nane, a o robija lesere džanen samo adobor kobor ov olenge pučari, ili pa kobor ov olenge taro džandipa dela. Amaro džandipa, ked uporedina le e Allahesere džandipa, bi vaćera ađahar. Amaro džandipa ko odnos e Allahesoro i tano sar keda o manuš lela e suv, hem ano jekh baro more e suv čhivela, hem e suv napalal ikalela, pa odova so tari suv kozom šajan taro more tele, odova so pela andi suv, adobor i tiro džandipa. Hem odova da but. Hem odova da but. Odova džandipa kova amen isi amen. I onda, nažalost, javinena pe manuša tikne godžakere, kola mislinena kaj on džanena sa o sveto. Sa o džandipa e svetoso lende i tano. A ked bi samo džanena kobor e godi lengiri ograničimi, vallahi pišmani bi peren bašo odova. Dolese o melaikija priznajnena i phenela, amen čačipase na džana, osim odova so tu amen so sikavgjan. Hem čačipase agjaar. O manuš našti te džanel osim odova kobor o Allahi lese ando džandipa dingja. Kate Allahesiri izenea ka ačhova, ano aver kurko, Allah te dija snaga, takati, džandipa ka nastavina. Tumen oven saste, sulavgen katar tumaro vakti, hem aven ko akija halka, halka kola ta nadina amen so ka ovel amen hajri ko sudnjo dive. Allah molina te nagradini tumen ko tumaro vakti so alen, Allah te nagradini tumen ko tumaro sabri so šungen, hem o Allahi te del svako jekh deredža ko dženneti, džennetil firdevsi savorenge. Ve ahiru davana, elhamdulillahi rabbil alemin, oven saste.